Kinsa ra magyud ta nga dili mo lihok nga kompleto pa man tag tiil og kamot. Maayong adlaw na sab kanyong tanan diha guys. Welcome na sad mo diring dapita guys. Og kay naubusan na magyud mig stock nga tubig diri sa amo ambalay guys. Gikinahanglan na sad tani magkabo nga tostabay aron nga duna na sa tay magamit nga tubig kung kinahanglanon labi na sa oras karon nga ting-init na sad balik guys. Og nga tungod sa kalayo sa among alganan diri sa among dapit guys, kinahanglan gyud balsahon ang tubig aron nga dili ka mabuktot sa gigalsa sa water can guys. Pero nagtakas gyud sa kog pinasanay sa water can guys, inig mag-alog ko kay kining barsahan na guys bag-o ra gyud ni nako na manog himo kay og wala magyaw-yaw si mama guys nga halos adlaw-adlaw na lang siya sigig pangasaba kay wala stock nga tubig diri sa amo ang balay. Dili gyud ko makaunahon og panday og balsahan guys. Ug nga usa pa sad guys, dili lalim gyud magpas-an sa water can nga layo kayo mog tubig kab-anan guys kay perting sakitas buko-buko guys mura kag hapoon pero minig abot diri sa balay. Ug nga naning kamot gud ko guys nga makahimog barsahan kay nitagam ko nga tubag tuig ako ra gyud nagbilik-balik og alog nga tostabay guys. May hikay mi nga gamay unya kinahanglan og tubig nga matambak diri sa balay ang tubig. Ako ginabalik-balik sa tabay pag alog perti ng kapuya sa gitnas buko-buko. Nagabot akong ginhawa mao gud nagpursige gud ko himog barsahan. Nga alegri sad guys kay dili man gud ko kamo mo panday og barsahan. Naaga nimo agi nga mga tawo diri as bukid nga magbarsa pa ingon sa baryo. Ang ilang barsahan guys ako gud picturean aron makahibalo gud ko bagon saon pagpanday ning barsahan sa tubig. Ug nga kani sa akong gipanday nga barsahan guys, wala gud siya mahuman sa usa ka adlaw lang ni abot ko nig siya pila ka semana kay kini mga kahoy nga akong gigamit sa ilalagyo gyud ning impernuhan ako gikuha guys. Ug nga kini man yung buhata guys, sukad ko nakamatngon og buot. Mao na gini among trabaho diri magalog, magbalsa, depende sa ganas panahon ug unsa imong ganahan lihokon guys. Unsaon nga layo magtakab-anan ani guys kay saon nang mga tuig guys do na hos nga gihuntay nga to sa akong maguwang. Okay na unta to duol-duol na lang kay dili na kay milayo magalog pero unsaon ta man human sa pinili ay guys. Kini laging wala ta nakauban sa kalsada gitanggal ra sad pagkahuman atong higayuna guys. Pero unsaon ta man wala gud tay mahimo kay dili man ta atua antos tagbalik barsa diri sa bukid makatubig lang ta guys. Og katambag na lang sad diha sa mga bata nga gusto na makigminyog taga bukid. Tambag hinigala inigsuon og unsa pa na diha Panginano sa mo guys kung ang ilang balay dool bas tubig aron nga dili mo mabuktot balik-balik og alog ba. O nga sa dili pa ko mo padayon nagistorya diring dapita guys, magpatalas ta sa sadta. Kung wala ka pa ka-follow sa ako, pa-follow na lang sad ko diha. Pa-share, pa-react, pa-comment na lang sad guys para dili ko magmakay ba. Ug balik ta diri sa ako ang pag-istorya ning akong pag-alog diri guys. Ang mas nakanindot man gyud aning trabaho guys, bisag kapoy sa buhaton, memorable siya guys. Kay daghan gyud kang ma-experience ani guys, kay nakahinomdom ko na tumbag pa lang og tuon og barsahan guys. Nagbarsa mi layo, mas layo pa gito sa una guys, kay dito pa to sa Kawayanan dapit ang among alganan. Unya bakilid to dito dapita. Pero meron akong pagbarsa guys, nabalintungan gyud ko barsahan guys, nabunalan pa kong papa kay nganong di kuno ko mamudala og kabaw. Pero unsaon ta man guys, parte man gyud na sa imong pagtuon, kinahanglan mo nga mog tumbling usa ka makamao aning trabaho guys. Kay matud pa nila guys, dili kuno ka mabansay og dili kuno ka madisgrasya ba. Ug nga naabot na ko diri sa among tabay nga alganan guys. Bali ila ning lula tabay diri mo gid ni pinakalahutay nga tabay bisag tig-initing dapita diri guys. Kining tabay dili gid mahubsan bahala nagluha na yang tubod guys kay mag-abot yung mga ralugway diri guys, magpila bisag gabiing dako kay mula hutay gid ning tabay diri guys. Ug nga kini di akong pag-alog diri guys, dala na gid ni siya kaligo kay ganinang buntag pagid ko nagsigiglihok ko nigipaniut na kog tuda guys. Nanimaha na kog pita as kabaw maong dala na ni kaligo ang akong pag-alog diri guys, kanang pitsil nga akong gihigot sa akong t-shirt diha nanay sulod nga shampoo og sabon. Kay para sa duwan gura pirmi atong trabaho guys, dili na tan magbinalik-balik diri as tabay kay maligo na sa taon niya. Diretso na gini akong trabaho diri guys, wala na ibalik-balik kay kapoy na. Og daghan gyud kayong salamat sa mga nagsuporta sa ako diha guys, sa mga nag-follow, nag-share, nag-comment, nag-react ni ako mga video diri sa Facebook guys. Daghan salamat ninyo guys. God bless.